Alright, for today's video pala, mga uten. Adi ngay-an an akon anak na fuse. Aarutan ta yana nga adlaw kay na-request hiya na arutan ko na kuno hiya kay an iya buhok halalabaan na kuno. Han una pa it iya nga semana, nagre-request ha akon na arutan ko hiya kay an iya kuno buhok halalaba na, naduduklat na kuno hiya. Ako naman nga amay kay sobrang busy ko dito sa bahay at sa Pilipinas. Pero hindi ko na nakukuanan an iya mga kailangan. Kaya yana nga adlaw, ginbanat-banatan ko para waray na damo nga aringasa. Kay ginbibinasol ako niya nga di ko pa kuno hiya ginaarutan. Ginpapaarutan ko la niya ngadto ha sawang na diri hiya kay karuyag niya, iya papa la kay pogi. Balitaw, ungod la, nagparok balitaw kay nagamit kay didto kasi ha sawang kamamahal na it pag-aarot. Tas diri pa nasusunod an im karuyag nga arot. Aroy, Ginoo, gabay na la ak maglugaring pag-arot ha akon kalugaringon kay nasusunod pa, nagigin pogi pa ako, nagigin halaba pa tak utin. An karuyag dida magparaot, adi la ako, bilnga la ak niyo, adi la ak balay, kon karuyag niyo mga estigon it iyo mga ulo, iyo mga buhok, bilnga la ak niyo didi balay. Pwede kamo, available ako anytime. Anytime kamo mga ngastiguhan. Ay, amo ito. Alright, yana, tatapuson ta na an aton maupay nga video. Ako, diri ako professional na parag-arot, pero maaram ako mag-arot kanan piso. Amo la! Bye-bye!